Okay. No, no. מאנטאג בשלח תשפ"ג ברוכים הבאים בשם השם עיגון שי תורה קום קבלן אונזער גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי שמואל דרשן שליט"א אונז געבן חיזוק די וואך שבת שירה, אשירה לה', חיזוק בעניני חיזוק בעניני שירה, הרב הגאון רבי דרשן שליט"א. ברשות מרנן ורבנן ורבותי, באמת איז נישט אזוי גרינג צו רעדן יעצט בכלל, ליידער ליידער וואס פאסירט, מען דארף זיך טאקע מחזק זיין, שטייט די לעצטע מאל וואס איז געווען א עלילת דם, א בלאד לייבל, איז געווען אין קיעוו, מען האט מאשים געווען א ארבעטארער וואס ער האט געארבעט אין א פאבריק אז ער האט געהארגעט א גוי, פארשטייט זיך ס'איז געווען א עלילת דם, אבער די אוקראינער, דער עולם זאל וויסן אז די אוקראינער וויפיל זיי זיי שרייען יעצט אז זיי האבן א איד צווישן זיך, האבן מיר מיט זיי א לאנגע לאנגע חשבון. די נענסטע שטאט צום ציון פון בעל שם הקדוש הייסט היינט כעמלעניצקי, די שטאט האט געהייסן אמאל פראסקורוב, ס'איז געווען דארטן גרויסע רעבעס, אבער בערך מיט הונדרעט יאר צוריק האבן זיי עס געביטן צו כעמלעניצקי, און דער כעמלעניצקי איז געווען אזא מין רשע אז מיר זאגן היינט יעדער יאר ת"ח ות"ט איז דא סליחות וואס מען זאגט פאר די שחיטות און די הריגות וואס דער כעמלעניצקי האט געמאכט, איז די היינטע אוקראינער, מען דארף נישט האבן אזויפיל קיין רחמנות אויף זיי, מיר האבן מיט זיי א אלטן חשבון אבער דאס איז נישט נוגע, איז זיי האבן מעליל געווען אז ס'איז שוין געווען איינער האבן זיי אויסגענוצט די הזדמנות צו מאכן א עלילת דם אויף גאנץ כלל ישראל. מען האט שוין געוואלט פארברענען דעם ש"ס, האט מען געדונגען א לויער, א אידישע לויער דווקא, נישט געווען א פרומער נאר געווען זייער א איידעלער מענטש, ער האט געהייסן זיין זיין נאמען איז געווען, פארגעסן דעם נאמען, ער איז געווען א איד. איז ער געפארן צו אלע רעבעס, גראסבארד איז געווען זיין נאמען, ער איז געלאפן צו אלע רעבעס קריגן עצות, איז ער געווען ביים טשארטקאווער רבי זכותו יגן עלינו, האט דער טשארטקאווער רבי אים געזאגט, וואס וועסטו ענטפערן אז זיי וועלן דיר פרעגן אין גמרא שטייט דאך אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, נו וואס וועסטו ענטפערן אויף דעם? זעסט דאך בפירוש אז אין די גמרא שטייט אז די אומות העולם זענען נישט קרויים אדם און מסתמא מעג מען זיי הרג'נען. האט דער לויער דער גראסבארד געזאגט נו וואס זאגט מיר דער רבי? זאגט דער טשארטקאווער רבי זכותו יגן עלינו זאל זיי זאגן אזוי, אתם קרויים אדם בלשון איינס, איר זענט איר זענט איינס, די אומות העולם זענען נישט איינס, זענען אסאך מענטשן, שוין, כך היה. ס'איז געווען דארטן משומדים, ליידער אלעמאל איז געווען מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, און זיי האבן צוגעשטעלט פאר די פראסעקיושען אלע גמרות וואס ס'שטייט קעגן די גוים, שטעלט זיך אוועק די לויער און ער פרעגט אים, די זייער די לויער פרעגט אים גראסבארד, זאג מיר, וואס זאגסטו אז די אידן רעדן נישט אויף גוים? הא ס'שטייט אין גמרא אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. זאגט גראסבארד כ'וועל דיר געבן דעם די תירוץ, אתם, אידן זענען ווערן גערופן אדם, איינס. אומות העולם זענען נישט איינס, פרעגט אים דער דער פון די פראסעקיושען, פון וואנט ווייסטו אז דאס איז די אמת'ע פשט? זאגט ער, דו זעסט דאך איין איד בעלות האט געטאן א עוולה און איר ווילט שעכטן אלע אידן, איז סאו איר אליין זאגט דאך אז די פשט איז אז מיר זענען איינס, צוליב א עוולה פון איין איד ווילט איר הרג'ענען אלע אידן? ס'איז געווארן שטיל, געווארן שטיל, ס'איז געווען א דזשורי, די דזשורי זענען, מען האט גענומען די גרעסטע פויערן אין די וועלט, מען זאל זיי קענען איינרעדן, שוין, ס'איז געווארן א שטילקייט, שטעלט זיך אוועק דער גראסבארד און גיט א שריי אין די האל, ליידער היינט וואלט עס שוין נישט געקענט פאסירן, איר האט דאך טעג און טעג וואס איר רעדט אז די אידן זענען רוצחים און זיי שעכטן קינדער, וואס נישט? אדוני הפראסעקיוטער, קענסט מיר ווייזן איין מאל אין די רעקארדס פון יוקרעין אז מ'האט אמאל באשולדיגט א איד מיט רציחה? היינט ליידער איז אנדערש געווארן שטיל. זאגט ער, איר זעט? האט ער געגעבן א שריי מיט אלע כוחות, אידן זענען נישט קיין רוצחים! אידן הרג'ענען נישט! איר הרג'עט! געווארן שטיל, און מ'האט אים באפרייט דער בייליס איז געקומען קיין אמעריקע, ער ליגט אין לאנג איילענד ערגעץ, די אידן האבן געוואונען. רבותי, דער אייבישטער וויל אז מיר זאלן זיין איינס. וואו איז טאקע דא אזא זאך א אומה בלשון אז מען הרג'עט וואס איז געשען פרייטאג צונאכטס מען האט געהארגעט זיבן אידן טאקע די קאפ די קאפ כאפט דאס נעבעך א פערצן יאריגע קינד וואס האט ער געטון ער איז געווען אויפן וועג צוריק אין שול נאך די סעודה געגאנגען לערנען ער איז געגאנגען אין שול לערנען תורה, וואס איז ער געגאנגען טון? מאם מית בכי תקחנו למות. אלע זיבן, שטעלסט זיך פאר א טאטע דארף באגראבן א א פערצן יאריגע קינד, א פערצן יאריגע קינד דארף זען ווי מען הרג'עט זיין טאטן, דאס איז אלס געשען נישט היסטארי, דעם פרייטאג צונאכטס אין נווה יעקב אין ארץ ישראל. קענען מיר ווייטער גיין זאגן אקעי וואטס נעקסט? נא, חס ושלום, מיר זענען נישט אזוי. יעדער איינער פון אונז איז מחויב צו מאכן א חשבון הנפש און פרעגן איין קשיא, מה זאת עשה האלוקים לנו. אבער נישט חס ושלום ס'דא מענטשן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די ערשטע יסוד, די קאצקער רבי האט אמאל געזאגט דריי יסודות פון חסידות. פון זיך נישט ארויסקוקן. קוק נישט ארויס פון זיך, קוק אריין אין זיך. אין יענעם נישט אריינקוקן. און נישט מיינען זיך. זאגט ער, וואס בעט איך אייך? אזוי האט דער קאצקער רבי געזאגט, ער איז געווען זייער א שארפער. קוקט נישט ארויס פון זיך, ס'דא אלע, ס'ווערט א אזא נעבעך אזא מצב, איז דא א גאנצע שורה פון מענטשן וואס יעדער איינער ווייסט מען דארף מתקן זיין ביי יענעם. די ערשטע זאך דארף מען קוקן אויף זיך, אויף יענעם מעלות, שנראה כל אחד מעלת חברינו, אבער ער זאגט ווייטער דער רבי ר' מלך, ולא חסרונם, דו ווילסט זען חסרונות? ס'דא גענוג אויף זיך, אבער חס ושלום זאל אוועקגיין, לאז עס, לאז עס,. זאל אוועקגיין אזא טראגעדיע אן גארנישט, דאס איז א טענה זיין חלילה אויף אונז אלעמען. האב איך געהערט אין ארץ ישראל, כ'האב גערעדט אויפן נעכטן האב איך געהערט דעם רב פון דעם געגנט וואס איז געשען די זאך, גערעדט נעבעך מיט אזעלכע בכיות, ער איז דער רב דארטן, האט ער געזאגט אזוי, ס'איז געווען א אסיפות וואס מען דארף טון, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן געדענקען נאך, אוודאי אלע האבן געהערט דער בית ישראל, דער גערער רבי דער בית ישראל האט געהאט מסירות נפש אויף נישט רעדן ביים דאווענען, ס'ידוע, ער האט אריינגעלייגט אין דערין געוואלדיגע כוחות מען זאל נישט רעדן ביים דאווענען, האט ער אמאל געזאגט שבת שירה, השם ילחם לכם, איר ווילט אז דער אייבערשטער זאל זיך שלאגן פאר אייך, איז ואתם תחרישון. רעדט נישט אין שול און רעדט נישט ביים דאווענען. היינט חלילה חלילה חלילה, איך מיין נאר לטובה. איך בין דן לכף זכות, יעדער איינער דארף האבן די די טעלעפאנען, איך גיי נישט אריין וועלכע טעלעפאן א מענטש האט, אבער איין זאך איז זיכער, אז פאר א מענטש קומט אריין אין שול דארף ער זען אז די טעלעפאן זאל זיין פארמאכט, סיידן ער איז פון די הצלה. אז א מענטש איז פון די הצלה מעג ער האלטן דעם טעלעפאן אפן, ס'איז א מצוה צו האלטן דעם טעלעפאן אפן ווייל מינוטן קען מען ראטעווען א מענטש. השם ילחם לכם ואתם תחרישון, כאטשיג לאמיר עפעס עפעס מקבל זיין, לאמיר עפעס מקבל זיין לזכרון פון די זיבן הייליגע נשמות. דער רמבן זאגט א מענטש וואס מ'האט אים געהארגעט ווייל ער איז א איד ווערט אנגערופן א קדוש. א איד וואס מ'האט די זיבן אידן האט מען נאר געהארגעט פאר איין סיבה ווייל זיי זענען אידן. נאר צוליב איין סיבה ווייל זיי זענען אידן. און אז מען הארגעט א מענטש ווייל ער איז א איד איז ער א קדוש. אה, נעבעך ס'איז געווען נעכטן די אנדערע לוויות זענען געווען פאר. ס'האט מיר געוועזן א מענטש אויף א קאמפיוטער די טענצעריי וואס איז געווען ביי זיי, איר האט דאך עס מסתמא אויך געזען, ווי זיי האבן געטאנצט אזוי ווי חיות, כ'ווייס נישט ביי אונז אפילו מ'הערט אמאל אז מ'האט געהארגעט אן אראבער, איך איך זע נישט אין שול אז מענטשן שטעלן זיך טאנצן, אידן האבן נישט ליב אז מ'הרג'עט וועמען ס'איז, מ'דארף הרג'ענען אמאל נישטא קיין ברירה בלע, אבער נישט טאנצן. די חיות טרף האבן געטאנצט פון אלע זייטן. זאל דער אייבישטער אונז העלפן אז זאל זיין סוף וקץ לכל צרותינו. תחילה וראש לפדיון נפשינו. בהמשך דעם, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך געדענק ווען דער בעלזער רב, רבי אהר'לע בעלזער איז געקומען קיין ארץ ישראל, איך געדענק נאך ווען ער איז אנגעקומען אין ירושלים, ביי אונז ירושלימ'דיגע קינדער איז געווען א גאנצע חידוש אז א רבי גייט אינמיטן וואך, מיר האבן עס גערופן א ספאדיק, א קאלפיק, מיר האבן נישט געוואוסט, מיר האבן נישט געזען אזא זאך. דא איז ער געקומען, און ער איז געקומען די ערשטע שטעטל, ער איז דאך געקומען מיט א באן, ער איז נישט געקומען מיט א שיף, דורך טערקיי איז ער געקומען אין לבנון, און פון לבנון איז ער געקומען אראפ. און זיין ערשטע שטאט אין ארץ ישראל וועלכע איז געווען געווען חיפה. שוין. געווען שבת שירה. האט ער געפרעגט א קשיא, דער בעלזער רב לא עלינו לא עלינו, פאר די מלחמה איז ער געווען דער רבי פון גאנץ גאליציע, און דער גערער רבי דער אמרי אמת זענען איז געווען דער רבי פון גאנץ פוילן, צווישן זיי ביידן האבן זיי געהאט הונדערטער טויזנטער חסידים, און לא עלינו לא עלינו געבליבן כמעט מיט גארנישט. איז ער געקומען אין חיפה, געווען שבת שירה. האט ער געפרעגט א קשיא, ווי קען מען יעצט זאגן שירה? נאך אזא חורבן, דאך אלס פארלארן. האט ער געזאגט א גאונישע תירוץ. דער בעלזער רב חוץ פון דעם וואס ער איז געווען קודש קדשים איז ער געווען א גאון עולם. האט ער געזאגט א גאונישע תירוץ, שטייט אין פסוק וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. די פשוט'ע פשט פון די ווארט חמושים מיינט מיט גענומען געווער מיט זיך, אבער דער מדרש זאגט וחמושים נאר טווענטי פראצענט קעים אוט, אחד מחמש, אכציג פראצענט, רבותי איך זאג איבער נאכאמאל, אכציג פראצענט פון די אידן זענען געבליבן בימי החושך, ס'איז נאר ארויסגעגאנגען צוואנציג פראצענט. איר פארשטייט וואס מען זאגט דא? און אנדערע זאגן אחד מחמש מאות, אבער לאמיר גיין מיט פשט וחמושים אחד מחמש, קען יו אימעדזשין? עיטי פערסענט איז אוועק אין די ימי החושך, און צוואנציג פראצענט זענען ארויסגעגאנגען. האט דער בעלזער רב געפרעגט א קשיא, ווי האבן די אידן געקענט זאגן שירה? זענען דאך אלע געווען אבלים. טענק יו ווערי מאטש. אלע געווען אבלים. ווי האט מען געזאגט שירה? האט ער געזאגט א מורא'דיגע תירוץ. די גמרא פרעגט מנין לתחיית המתים מן התורה? פון וואנט לערנט מען ארויס פון די תורה אז ס'וועט זיין תחיית המתים? זאגט די גמרא, אז ישיר משה, משה האט געזאגט אז ישיר, ווער איז משה ובני ישראל, אז אם ירצה השם מ'וועט אלע זינגען, דא פאר דערפאר האבן אלע געקענט זאגן שירה, אפילו מ'איז געווען אבלים. אבער מ'האט אויך געגלייבט אין תחיית המתים, און אין תחיית המתים ווען אלע קענען זאגן שירה, איז דעריבער אז ישיר משה, מיר זענען היינט אין די זעלבע בחינה, קען מען היינט שטיין און זאגן שירה און לערנען ווען פרייטאג צונאכט, מיר זענען, מיר האבן יעצט געזאגט אז מיר זענען איינס. און יעדער איינער איז מחויב מיטצופילן אזא שטעלט זיך פאר, היינט זעט מען דאך די בילדער אויכעט, מען האט געזען די בילדער ווי מוצאי שבת איז שוין געווען אפאר לוויות, זונטאג איז געווען אפאר לוויות, שטעלט זיך פאר, יונגע קינדער, איין לוויה איז געווען פון 41 יאר, וואס דארף מען אדורכגיין? אבער ס'איז דאך נישט זיי, איטס אס. ס'איז אונז, ס'איז זיי. יעדער איינער פון אונז איז זיך מחויב צו מצער צו זיין. און אויב מ'איז מחויב צו מצער זיין, איז דאס איז פשט. דער בעלזער רב, אז ישיר משה, אם ירצה השם דער אייבערשטער וועט אונז נאך העלפן. אז ס'וועט זיין תחיית המתים און די אלע קדושים וועלן אויפשטיין און וועלן זיי אלע גיין מקבל פנים זיין מיט התחזקות, אבער דערווייל מיר דארפן טון איין זאך, מיר דארפן נישט צובראכן ווערן, וואס ווילן זיי? די אראבער ווילן דאך, ס'איז נישט נאר די זיבן מענטשן וואס זיי ווילן הרג'נען, זיי ווילן אז, זיי ווייסן אז אידן אין די גאנצע וועלט האלטן זיך איינס, איז אלעס צובראכן און מען דאווענט נישט, ניין, מען וויל דווקא יא דאווענען, און מען וויל דווקא לערנען, און מען דאווענען געשמאק, און מ'וועט לערנען געשמאק, די גרעסטע נצחון וועט זיין אז מען וועט נישט לערנען און מען וועט נישט דאווענען, און מיר וועלן גיין ווייטער אם ירצה השם, דערווייל ביז דאן זאגן מיר יעצט שירה אויפן סמך אז תחיית המתים מן התורה. מורי ורבותי, ערשטע קשיא וועלן מיר פרעגן יעצט, מיר זאגן קידוש יום טוב זאגט מען זכר ליציאת מצרים, פארשטייט זיך פסח, שבועות איז זכר ליציאת מצרים, סוכות איז זכר, אבער שבת? וואס האט שבת צו טון מיט יציאת מצרים? תחילה כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר, וואס האט שבת צו טון מיט יציאת מצרים? שבת איז דאך געווען ביי די בריאה, איז די תירוץ אזוי, תירוץ איז נישט מיינער, שטייט אין אלע ספרים, מורי ורבותי. אז מ'וועט פרעגן א מענטשן, דו גלויבסט אז דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט? אוודאי, אני מאמין באמונה שלימה שהבורא יתברך שמו הוא בורא ומנהיג לכל הברואים, פון וואנט ווייסטו? ביסט געווען דארטן? האו דו יו נאו? די אפיקורסים פרעגן, דיד יו סי איט? יעס, איי סאו איט! יו סאו איט? יא איי סאו איט! יו נאו וואי איי סאו איט? ביי יציאת מצרים! איי סאו יציאת מצרים! אלע זענען געווען ביי קבלת התורה מ'האט געזען יציאת מצרים. נאר דער באשעפער קען טון די אזעלכע עשר מכות וואס דער אייבישטער האט געטון ביי יציאת מצרים. נאר דער וואס באשאפט א וועלט קען טון אזעלכע ניסים ונפלאות, דם, צפרדע, כינים, עורב, דבר, שחין. ווער האט דאס געמאכט? ווער האט דאס געמאכט? מיר האבן עס אלע געזען. אהא. שבת איז דאך א ראיה אז כי ששת ימים עשה ה' את השמים ואת הארץ. און מיר אלע האבן געזען יציאת מצרים איז זכר ליציאת מצרים. שבת איז זכר ליציאת מצרים, שבת איז יסוד האמונה, שבת איז יסוד האמונה, דער חלילה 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 דער וואס האלט נישט שבת כאילו כופר בכל התורה כולה, פארוואס שבת? ווייל שבת איז זכר ליציאת מצרים, און זכר ליציאת מצרים איז זכר אז דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט. איך זאג דאס דרך אגב נאר ס'איז נישט נוגע. ס'איז נישט א מילתא דבדיחותא אבער ס'איז א פאקט. איך בין געגאנגען צו א דאקטער, א פוט דאקטער, ענד הי ווארקד אן מי. סאו הי סעיז, דו יו וואנט טו סי ען אינטרעסטינג טינג? סעי יא. סעיז לוק עט די סקרין. האט ער מיר געוויזן אויף די סקרין אזעלכע זאכן, איך זאג אייך איך בין ארויסגעגאנגען מער א מאמין ווי איך בין אריינגעגאנגען. איר ווייסט וויפיל סארט וואלפן, וואלפס, וואלף, בהמות, טויזענטער. די גרויסע גוים דעי עסקד הים האו וואס די ווארלד קריעטעד? יו דאנט נאו דער וואס א ביג בענג? דו ווייסט נישט? אפאר ביליאן צוריק איז געווען א בענג, ס'איז געווארן אינטערעסאנט, הי סעיז הו וואס די בענגער? הו געיוו די בענג? איי דאנט נאו. דאס איז א מענטש שטייט בפירוש אין פסוק שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. בכלל דער וואס קוקט ארויף אויבן און ער ליגט נישט אין די נארישקייטן, ער קוקט נישט אראפ צו די נארישקייט פון די וועלט, פון די ערדישקייט, ער קוקט נישט אראפ צו די שטותים מיט די הבלים. כ'וויל אייך זאגן א מעשה, מענטשן ווייסן נישט אמאל ווי גרויס אונזערע גדולים זענען, און איך רעד נישט פון הונדרעט יאר צוריק. אסאך פון דא, ספעציעל די אידן וואס האבן שוין די ווייסע בארד אביסל ואני בתוכם, האבן מיר געזען ר' משה פיינשטיין. איך וויל אייך זאגן, עווריבאדי קען לוק איט אפ אין די ספר. סאמוואן, ר' משה האט אמאל, איך וויל נישט אריינגיין וואס די תשובה איז געווען, ס'איז נישט נוגע, ר' משה האט אמאל געגעבן א תשובה דעט וואס ווערי קאנטריווערשל, אסאך האבן נישט מסכים געווען מיט די תשובה, איז געווען איינער און ער האט אונטערגעשריבן צו ר' משה'ן א שרעקליכע חוצפה'דיגע בריוו, רב פיינשטיין פון דיין תשובה וועט ארויסקומען א גרויסע חורבן אויף די וועלט. איז ר' משה שרייבט אים אז יענער איז געווען א יונגערמאן א טיפש. קודם כל איך בין זייער פרייליך אז ס'איז נאך דא אידן היינט וואס געבן תוכחה, איך דאנק דיר. איך דאנק דיר וואס גיבסט מיר תוכחה. הו איז רייט און הו איז ראנג? יו נאו וויי איי עם רייט? איי טעסטיפיי טו די אייבישטער, אין מיי מיינד איז נאטינג באט תורה, איף יו קען סעי די סעים טינג, קען יו סעי דעט? איי קען טעסטיפיי דעט אין מיי מיינד דערס נאטינג באט תורה. קען יו אימעדזשין? איי רימעמבער ר' משה יוזט טו וואלק די סטריט עווערי דעי פראם תפארת ירושלים טו היז האוז ענד ער איז געגאנגען ווען ער איז אלט געווען 85 האט ער געטראכט ביי זיך זאגט ער רבונו של עולם פארוואס נעמסטו צו מיין כח הראייה איך נאך די מיינע אויגן האב נאך אין מיין לעבן נישט געזען א זאך וואס א איד טאר נישט זען. ווען הי וואס עיטי פייוו הי סעד איט. מיינע אויגן האבן נאך נישט געזען א זאך וואס א איד טאר נישט זען. ממילא מיין תורה איז ריין. דען איי עם רייט ענד יו אר ראנג. רבותי, מ'מאנט, קיינער זאגט נישט אז אין עולם האמת וועט מען דיר פרעגן פארוואס ביסטו נישט געווען ר' משה פיינשטיין? ביסט געווען ר' משה. ר' משה האט געשריבן תשובות, איך וויל זאגן נאר די עולם זאל וויסן וועגן וועמען מען רעדט. להבדיל אלף הבדלות, די נוספעיפערס מעיד א האול ביג אישו אבאוט איט. ר' משה האט אמאל באדארפט פסק'נען דיני נפשות בדורינו. וואס איז געשען? סייעמיז טווינס, טו פיפל ווער בארן דעיר העדס ווער עטעטשט. ענד דער וואס א וועי טו סעיוו דעם איף דעי סעפערעיט דעם. איף דעי סעפערעיט דעם וואן וויל דיי פאר שור, וואן העז א טשענס טו ליוו. דו יו נאו וואט איט מיענס טו מעיק די דיסיזשען הו שוד סורווייוו ענד הו נאט? ר' משה מעיד איט, להבדיל אלף הבדלות, די ניו יארק טיימס ראוט איט אפ דעט די ראביי העד טו דיסייד הו איז גאנא הו איז גאוינג טו סטעי אלייוו? ס'האט זיך אפגעטון, ר' משה האט געפאסט, ס'איז דא א הלכה אז דיני נפשות דארף מען פאסטן, א גאנצע זאך. איר ווייסט ווער ס'קען פסק'נען אזעלכע שאלות? דער וואס זאגט אז אין מיין קאפ איז גארנישטא נאר תורה. נאר תורה! מורי ורבותי מען בעט נישט פון אונז מען זאל זיין ר' משה'ס. ווייסט דאך וואס דער רבי ר' זישע האט געזאגט, וועט קומען אין עולם האמת וועט קיינער נישט פרעגן פארוואס מען נישט געווען אברהם אבינו, וועט מען פרעגן פארוואס ביסטו נישט געווען זישע. דער אייבישטער וויל אז יעדער איינער פון אונז זאל אויסנוצן זיינע כוחות עד עד עד. שטייט א מדרש. פיה פתחה בחכמה ותורת חסד על לשונה. איז איין מדרש זאגט דאס גייט אויף די אידן ביי קריעת ים סוף. איך וויל אייך פרעגן רבותי, אזא חכמה, איר געדענקט דאך אלע אז מען האט געלערנט מיט אונז אין חדר די אלע ניסים וואס איז געווען ביי קריעת ים סוף, דארף מען זיין א חכם צו זאגן שירה? א ים שפאלט זיך אין 12 ערטער און איינער קען זען דעם אנדערן, אפילו יעדער זאך איז פיה, דאס איז פשט פיה פתחה בחכמה. פרעגט דער שם משמואל בשם זיין טאטן די אבני נזר, נישט וואס איך גיי זאגן קאמפלימענטן, נאר דער חיים בריסקער האט אלעמאל געזאגט, ס'איז געווען צוויי עילויים אויף די וועלט, דער שפת אמת און די אבני נזר. אזוי האט ער געזאגט רבי חיים בריסקער. אבני נזר? און זיין זון איז געווען דער שם משמואל. איז ער זאגט, זיין טאטע האט אים געזאגט אמאל, וואס איז אזוי, אויף דעם דארף מען האבן חכמה צו זאגן שירה? זאגט ער, ניין. רבותי, דער חשבון דארף מיר אלע מאכן. דער שם משמואל זאגט, צו ראטעווען אידן האט מען נישט באדארפט מאכן די נס פון קריעת ים סוף. דער אייבישטער האט געקענט אריינגעבן אין די מצרים א פחד זאלן אנטלויפן. וואס דארף מען שפאלטן א ים? די אידן, אוי וויי, די אידן קומען, מיר לויפן, לאמיר אנטלויפן, פערטיג. וואס דארף מען שפאלטן א ים? די גרעסטע נס אין די בריאה, ס'איז נאך נישט געווען אזא זאך אין די גאנצע בריאה, און ווי זיך שפאלטן אויף 12 ערטער, און און אלע אלע זאכן. אה? ביבשה, נא, פריערט איז געווען בתוך הים, ביבשה, נאכדעם ביבשה בתוך הים, דער ווילנער גאון האט דא א שטארקע ווארט, דער ווילנער גאון זאגט פריערט שטייט בתוך הים הים ביבשה, און אנדערע זאגן ביבשה בתוך הים. איינמאל שטייט והמים להם חומה מיט א ו' און אמאל אן א ו', האט ער געזאגט אזוי, ס'איז געווען אנדערע זיי האבן געווארט זיי האבן אריין אבער נישט געוואלט אריין גיין, געווארן יבשה זענען זיי אריין געגאנגען, אבער ס'איז אנדערע אזוי ווי נחשון בן עמינדב בתוך הים ביבשה. שוין, אבער למעשה איז געווארן והמים להם חומה. זאגט ער, איר ווייסט פארוואס די אידן האבן געזאגט שירה? נישט פארן נס. נס? מען האט געקענט באמת שוין ביי די אייבישטער איז נישטא קיין נס, אלס איז א נס. די אידן זאגן, די אייבישטער האט דאך געהאט א חשבון. די חשבון פון די אייבישטער האט געזאגט איך קען ראטעווען די אידן אן א נס, די מצרים זאלן אנטלויפן און פערטיג, ווייל איך וויל זאל זיין יתגדל ויתקדש שמיה רבא, אז די נאמען פון די אייבישטער זאל ווערן גרעסער און גרעסער, אלע זאלן זען, דער נס איז דאך מסתמא מפורסם געווארן וויטאוט וואטעווער ווי העוו טודעי, איי איי דאנט וואנט איווען סעי די נעימס דא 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 אין שול, נאר יעדער איינער ווייסט וואס איך מיין, איך מיין טעלעפאנס, איז און נאך אנדערע זאכן. איז די גאנצע וועלט האט געוואוסט עס האט זיך געשפאלטן א ים, איך ווייס פארוואס דער אייבישטער האט עס געטון, זאל זיין יתגדל ויתקדש שמיה רבא. אוי, האבן די אידן געזאגט, ברוך השם, דער אייבישטער האט מיר גענוצט אז דורך מיין הצלה זאל זיין יתגדל ויתקדש שמיה רבא, אויף דעם האבן זיי געזאגט שירה. רבותי, ווי העוו טו ליוו א לייף אוו שירה. אלע, איר און איך, מיר דארפן לעבן אזא לעבן אז עמיצער קוקט אויף אונז זאגט ער, לוק עט דיס פערסאן, יו סי הים? יתגדל ויתקדש שמיה רבא. זע די שיינקייט ווי ער לעבט, זע ווי ער ווי ער רעדט מיט אנדערע מענטשן, ווי ער העלפט ארויס יענע מענטשן. להבדיל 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 להבדיל, איך האב עס ליב צו דערמאנען די די מעשה, איך האב עס אליין געהערט פון די בלוזשעווער רבי, איך האב עס אליין געהערט פון אים, די בלוזשעווער רבי נעבעך איז געקומען קיין אמעריקע בעירום וחוסר כל, ער האט הי געיוו אפ ריעלי. נאר דער דעטרויטער געגאנגען יעדן טאג און גערעדט מחזק זיין, ער האט שוין פארלארן די גאנצע מוט פאר אלעס. העיקר האט ער דערציילט אזוי, ער האט געהאט איין טאכטער, נעבעך דערהרגעט געווארן. ער פלעגט פארן יעדן זומער, איך זאג עס מיר זאלן אלע לערנען זיך. ער פלעגט פארן יעדן זומער אויף חופש אין די שווייץ, ער איז געגאנגען און ער פלעגט גיין מיט זיין טאכטער, און ווער ס'איז געגאנגען אין גאס האט ער געזאגט גוט מארגן, אויף דויטש, גוט מארגן. שוין, געווען דארטן איינער, ס'האט געהייסן מיולער. איך זאג דעם נאמען, און יעדן אינדערפרי דער בלוזשעווער רבי פלעגט איהם זאגן גוט מארגן הער מיולער. שוין, בסדר. נאכדעם ווערט א מלחמה, דעם בלוזשעווער רבי'ס טאכטער האט מען שוין געהארגעט, עס פארווארפן געווארן קיין לעמבערג. ס'איז אינטערעסאנט אז דער באבובער רב'ס טאטע ר' בן ציון האט מען געהארגעט אין א וואלד לעבן לעמבערג, מען ווייסט בערך וואו דאס איז. בקיצור, ער האט געהאט, דער בלוזשעווער רבי האט געהאט פאלשע פעיפערס, אבער כדי זיך ראטעווען האט מען באדארפט אריינגיין אין א אפיס, און דארטן איז געזעסן איינער א רשע מרושע, ער האט אויף זיי געגעבן א סטעמפ, 99% זענען נישט ארויסגעגאנגען, איז ער אריינגעגאנגען דארטן און מען האט זיי גלייך געשיקט. דער בלוזשעווער רבי האט נישט געוואלט אריינגיין, נאר ער איז געלאפן צו די ענד אוו די ליין, די ענד, די ענד, די ענד, די ענד, די ענד, די ענד, ביז. ער האט נישט געהאט קיין ברירה, זיין טערן איז געקומען. קומט אריין, זיצט דארטן דער דייטש דער רשע, און זאגט ער, דו, איך ווייס נישט וואס ער האט געזאגט, דו הונט, ווייז מיר דיינע פאלשעווע פאפירן. סאמטינג רענג ע בעל וויט דעט וואויס. עפעס. דער בלוזשעווער רבי האט אליין נישט געוואוסט וואס איז געשען. פלוצלינג זאגט ער ארויס, ס'איז ארויסגעקומען פון זיך אליין, גוט מארגן מיסטער מיולער! ס'איז געווען דער מיסטער מיולער. דער מיסטער מיולער, דער רשע, איז שיער גע'חלש'ט, און ער לויפט צו צום בלוזשעווער רב, הער ראבינער שפירא, וואו איז אייער קליין שיינע מיידעלע? האט זיך דער בלוזשעווער רבי צעוויינט, ווייסט וואו זי איז? שוין אין הימל. דער רשע האט זיך צעוויינט, איר האט מען אויך געהארגעט? יא, איר. דער בלוזשעווער רבי דערציילט אז יענער האט געוויינט, אזוי האט ער דערציילט, זיך בארואיגט. נאכדעם זאגט ער קום אהער, פארמאך די טיר, זאלסט קיינעם נישט דערציילן וואס דא איז יעצט געשען, דו ביסט שוין פארזיכערט, דו גיי אהיים, זאג מיר נאר ווי דו וואוינסט, איך גיב אכטונג אויף דיר. עסט קריגן יעדן פאר טעג עסן גענוג און גענוג און גענוג און גענוג. סוף איז געווען, ער האט זיך געראטעוועט. איר ווייסט רבותי, וואן גוד מארנינג, פון וואן גוד מארנינג, פון גוט מארגן מיסטער מיולער. רב קאפלמאן זכר צדיק לברכה האט געזאגט אין די שווייץ, ווי הייסט די שטאט וואו ער האט געוואוינט דארטן? ווי ווי? לוצערן. האט ער געזאגט די תלמידים מען זאל זאגן גוט מארגן יעדן גוי אפילו דעם גלח. איך האב א חיוב צו מקדש זיין שם שמים. מיין ראש ישיבה רבי יעקב, היינט ווער פארט היינט מיט א באס? כמעט מען פארט נישט. רבי יעקב קאמענעצקי זכרונו לברכה האט מיר געזאגט אלע די תלמידים איר פארט אויפן באס, ס'איז געווען א באס וואס האט געפארט פון טרו אקראס די ברידזש, די וויליאמסבורג ברידזש, געפארן אין די איסט סייד, ס'קומט אריין אימיצער אויפן באס, שטעלט זיך אויף, א איד א גוי שטעלט זיך אויף. דאס איז שירה פארן אייבישטער. רבותי, מיר דארפן אלע מתקן זיין בין אדם לחבירו, און מיר דארפן אלע ארבעטן זייער שטארק זאל נתקדש ווערן שם שמים. אז קינדער קומען אהיים און דערציילן אז אין ישיבה איז געשען עפעס א דבר חוצפה, נישט נאר מען טאר נישט לאכן, מען דארף זיי אויסמוסר'ן נישט מיט אלע כוחות. אז א טאטע לאכט ווען די אינגל קומט אהיים און דערציילט א מעשה אז ער האט זיך מתחצף געווען צו א רבי אדער צו א טיטשער, איז ער מסייע ביי די אויף די עבירה אויף די ערגסטע אופן. אמת? מ'גיט אים וואס? חוצפה! חוצפה! רבי יעקב קאמענעצקי האט מיר געזאגט, דער וואס איז מתחצף אין ענגליש איז מתחצף אין אידיש אויכעט. ס'איז די זעלבע מעשה, יו קענט ספליט איט, יו קענט ספליט די פערסאנאליטי. אז מ'וויל זאגן שירה פארן אייבישטער, שירה קען מען זאגן טווענטי פאר סעווען, טווענטי פאר סעווען. מען גרייט זיך צו צו קבלת התורה, דרך ארץ קדמה לתורה. ס'שטייט נישט אפילו אין תורה אז מען דארף זיין א בעל מידות, ווייל דאס דרך ארץ קדמה לתורה, די מידות זענען די כלים אין וואס מען איז מקבל תורה, קען מען האבן כלים, א מענטש זאל, אבער דער בחור קען שטיין צוואנציג שמונה עשרה'ס, אבער ער נישט, ער האט נישט דרך ארץ צו א רעבן, צו א טאטן, צו א איד אין שול, ער שטופט יענעם. רבותי דאס איז דאס איז שירת הים. דאס וויל דער אייבישטער פון אונז. דער אייבישטער וויל פון אונז אז מיר זאלן מקדש זיין שם שמים. נישט נאר אידן האבן געזאגט שירה, דער אייבישטער האט אויך געזאגט שירה, אז ישיר משה ובני ישראל, אלע האבן געזאגט שירה. די גרעסטע נחת רוח וואס מיר קענען טון פאר די אייבישטער איז קודם כל אז ס'איז דא שלום צווישן אונז. איטס ווערי הארד פאר מי טו טאלק אבאוט איט. ווערי הארד. איך ווייס ס'איז אמאל געווען א מאמע, איך ווייס די מעשה, נישט סתם, צוויי ברידער האבן זיך געשלאגן וועגן א ירושה, אבער די מאמע האט נאך געלעבט, סאו די מאדער סעד, נאו מעטער הו ווינס, איי לוז. צו דער ברודער וועט געווינען, צו דער ברודער וועט געווינען, איך פארליר דאך, ס'איז דאך מיינע קינדער. דער אייבישטער לוזעס אז דער דער האט אסאך מענטשן און דער האט ווינציגער מענטשן, און דער האט א מיליאן מענטשן און דער האט נישט קיין מיליאן מענטשן, און דער האט א גרויסע חסידות און דער האט א קליינע חסידות, דער אייבישטער פארלירט. דער צער פון דער רבונו של עולם איז איום ונורא. איז אז מיר דארפן יעצט האבן א הכנה פאר קבלת התורה, איז די גרעסטע, וועל איך אייך זאגן אזוי, דעם וועל איך שוין מסיים זיין ס'איז שפעט, וואס איך זאג יעצט שטייט אין די כלי יקר. ויבא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. ווי קען זיין אזוי א גלייך נאך קריעת ים סוף די ביגעסט נעים נס אין די היסטארי אוו מענקיינד זאל זיין אן עמלק? ווי קען עס זיין? זאגט דער כלי יקר א מורא'דיגע ווארט. רש"י זאגט שרפו ידיהם מן התורה, ווי קען זיין אז גלייך נאך קריעת ים סוף זאגט ער רפידים דאזענט מין א מחלוקת, רפידים מינס פירוד, פירוד מינס יו דו יורס אייל דו מיינס, איי דאנט מיינד, איי דאנט קעיר אבאוט יו און יו דזשאסט ליוו מי אלאון. נא. דער אייבישטער זאגט נא טו פיפל הו אר אין די סטעיט אוו פירוד, איים נאט גיווינג דעם תורה, איים נאט גאנא גיוו תורה טו פיפל הו דאנט קעיר אבאוט וואן אנאדער, כ'וויל נישט. אלא מאי, ויסעו מרפידים, מ'איז אוועק פון רפידים, כאיש אחד בלב אחד. יו אר מיי בראדער, איי קעיר אבאוט יו, יור פעין איז מיי פעין, יור שמחה איז מיין שמחה. סאמאן אסקד מי וואנס וואט איז איזיער, זיך משתתף זיין אין יענעמס צער צו אין יענעמס שמחה? וואס זאגט איר רבותי? שמחה איז זייער גרינג ווייל מען פארגינט אים מיטן גאנצן הארצן. שמחה איז שוין נישט אזוי גרינג זיך צו משתתף זיין אין יענעמס שמחה, פארגינען יענעם, זיך מיטפרייען מיט יענעם, אבער מען דארף כאיש אחד בלב אחד. הו דאזענט לאוו די אייבישטער? אפישעלי ווי אלל לאוו הים, ווי סעי ואהבת את ה' אלוקיך. רבותי, לאמיר ליב האבן די אייבישטער. וואטס די טעסט? האו דו יו נאו דעט יו לייק השם? איף יו לאוו היז טשילדרען. די אייבישטער סעיז, דו יו ריעלי לאוו מי? לעטס סי. דו יו לאוו מיי קידס? איף יו דאנט לאוו מיי קידס האו דו יו טעל מי דעט יו לאוו מי? לאמיר ארבעטן אויף כאיש אחד בלב אחד, דאס איז די גרעסטע הכנה צו קבלת התורה. לאמיר שוין האפן ויהי סוף וקץ לכל צרותינו, די אלע צרות זאל שוין מער נישט זיין ביי אונז, זאל שוין זיין נאר אויף די גוים, זאל זוכה זיין צוזאמען צוזאמען צו זען זאל נאר זיין ביי אונז שמחה, מיר וועלן זוכה זיין צו מקבל זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו. בשם ארגון שיעורי תורה וויל מיר שטארק באדאנקען און אנווינטשן א גרויסע יישר כח הרב דישון פאר די ווארעמע דברי יסודות רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.